Khazani poito khlanyarok sing doctrine of God no tui singlai tongai bani part 1 part 2 ni bising tui kaito tongmani marino sing singlai kha part 3 o sing abono manjui thanglai nai doctrine of God no tui sing siringbai buji bai suke Jisu Kristo ni khaksangma nini sakao mol burum burum tongphainai jorathung jorayathung tekto tongthun eba kurithung nini sakao mathangjakmani tongthokmung sorom sawi klai tongnai ning khatongmung kuplungbai Kristono nahari himnani siringnai pharike tinio kaito tongmani mari boni diarironi bisingtui phunugo abno tuising wan chuklayano tei siringlayano Hebrew chapter 1 verse 1 agi kaitor chini chusu songno diarironi bisingtui kobang mano podre podke kok saka agio kaitor bo tongmani mari boni diarironi bisingtui kok samani kobangma diari rok bai bo kok samani tongo phadi sing abono naileyano sing saimano Moses Israel lokno saisung Egypt habai soba nangai hani tiklai tu mani bo tuijlang kasakno kasati khagui lama snamkha holong bisingni hasing panthoro tui tiklai ga hasing panthoro nokha sakani manna tiklai Israel lokno sarikha bo bahaike aborokno khlaiman khana kaitor boni logi tongmani bagi adiba kaitor toyadiba Daniel takjak murtino khulmiani horjlayo khiklai rijakha haipano bo khamliya singho hakoro khiklai rijakha haipano singho bono saliya sakang bairono o sangsani paithago kirima singsa ongnai antichrist phainai hini saiman kha bo bahaike saiman khana kaitor bobai tongmani tebono songui namani bagi adiba diari Samuel tuidurma bai Israel kabangma jagao sobao kaplai ongkha kaitono siniwi te kiriwi mankha sol te taukno bugra songkha jisia diari thaisalaisa koroya tei Jisu asaimani marino thaino tei jorano bahaike saiman khana kaitor boni logi kuri hinke kaitor tongmani mari boni diaroni bisingtei srai srai khlayo kaitor tongo o sungsar paithangmani yagulo tamo ongno ongya John bahaike saiman khana kaitor bono phunuge hinke kaitor tongo boni diaroni bisingtei bo phang phangke singno phunugo khajani poito khlanyarok phadike singtabu God by his written word eba kaitor tongmani mari boni sijak elambak kok kathar Bible ni bisingtei chini yago je kathar elambak Bible tongo abo borokni musuktui sijakmani ya abo sungsani musasik subjective bijabya Bible kaisa wanama singsa bijab abo sijak bainani bisi saidogra nangkha piri kusung dok siromui abo sijakha abono sinerokni bere habugra kotorok gaborrok dagi phangrok gisti khlai chanerok kok lobnarok kobangma tongtharni si krungrok tongbayo krung krungo juda juda jorao abono sijakha Hebrew Arami te Greek kok bai Bible sijagrao Asia Europe te Africa haktoro tongui abono sijakha hasakani jotoni sai kok slaijak koknai bijabongkha Bible borok bai kobang kok tangjak bo Bible no kaisa kokni te kaisa kogo kok slaijak ranai bijabbo Bible no Bible Jisu asanyani nokha bisi nuira basi sekang Hebrew kokni Greek kogo kok slaijak grao bebakni slai kebengjak koknai bijabbo Bible no tabukbo kobangma harogo Bible no kerong khawi bijra hinei saklai kebengi tomjak bisi chisni ra snisi charo France ni wansukphang Voltaire ahai hinei samani tabukni simi bisi sarani bisingo Christian dok tei Bible kaisa ahaino kothomani gurung simise ongui tongano yangle Voltaire sakpangse laibumani kaisa gurung ongui tongsigo nokha bisi basini bisingo bini baithangni tonglangma nokse Geneva Bible Society bai paina jago te arono Bible print khlaijakna sengjakha Bible no kare sungsar tak sengjakmani kok borok somsok thuimung cengramani borokni thinang sungsar komornani kok bebak no srai srai ke sanai abohai bijab sungsarote mungsa se kre hayungo jotoni sinijakmung gnang bijab ongkha Bible
katsui sumchok bai kuflung borok kabang mano borok kothar snamui katsui borok kuthungno bo borok no hamjanai borok snamui tomung slai mannai ongkha Bible puila nokhayongo tlangai thangjaknai bijab bo Bible no Bible kokthani kok yaphangongkha Greek kokthai Bibiliani phaimani BC Sarabachio mothoni phringphang Clement o sijak bijab katharokno Bible hene mung riwo papira o sijak rok sakangni simino Bibulus hine hinjagi tongmani Bible tabok sukjora kai brira basisa ni slaibo gobang kok bai kok slaijakha Bible o bebagoi snirasai sarchi sarsai neira basisar kokthai tongo tei butangkhe kai thamsisa sai saranei tongo beremkhe kai chisara charchi chuku tongo Bible ni basate kok berem ongkha lopmung sara sisini kotor kukhe lopmung sara chi chuku Bible ni barakok butang ongkha johon berem chisa butang thamsiba Jishu kapkha jotoni kotor kuk butang ongkha Esther berem char butang chuku Bible ni pulian simi paithak jora bukang thugui huijak borok ongkha sini bugra Jishu Kristo se Bible ni sengdrop ni simi paima jora kok huijak tongma ongkha borokno mathangnani lama khlaimani se o bijabno khosawi nanarokni bere kebol asima singsa ongyakho tomung sakni jora kaham phuru khoroksa suk o Bible no khosakhe bobini jora hamya phruo bijab bono khosanai no khosanai kathar elamba ko tamo sijak tong naileyano elambak ni beba kokno kaitor bai kobol jagi simani abo kubuino phurungthani sugo tatal hini phunuk thani sugo sabong sayano sari thani sugo pia kahamke tongmani phurungthani sugo abo tikhe kaitini borok suk sugui mano joto samung kahamni bagai bini nangmani mani bebakno mano sini kathar elamba gongkha borokni musukti simani ya hini chao kathar kaitor boni pholani bisingti koboloi simani abo kubuino kubui hini phunutani sugo tatal hini phunutani sugo hini chao kathar elambak borokni sumsokno huya abo phangke sumsokno gosiwo tei sumsokno phunugo aboni bagai nini yago je bijab tongo abono khok tangna bagai sakthardi tamni hinba o kathar elambakno praman khlayo kaitor tongo 2 Peter chapter 1 verse 21 kok diari thaisa phano borokni musungtui sijakmaya tamokhe borok phola kathar bai kobol jagise kaitoni aroni kok sao tinio sini yago je kathar elambak tongo abo borokni musungtui sijakmaya kathar elambak abo kaitoni pholani bisingtui sijakmase singabono tui bisikse helengsa sa khlai sing khuk tangya abono tui sing nangjagya ahino kuna besor khiklai toniwo kaitoni kokno sing khuk tangnani sak nangjagya aile o kathar elambak se singno slainai obose sino Jisuni phasing tlangai thangnai mathangjak mani kok somsokni kokno sanai Matthew chapter 4 verse 4 Jishu hai ni saka elambago o kok tongo borok ruti bai simi thangi mania kaituni bukhuni beba kok baise thangnai kathar elamba gongkha kaituni bukhuni kok o kok baise sing thangnai hini sao singmol burum kathang tongnani hinke o kathar elambak ni kokno khananani nangnai te obono khok tangnani nangnai eba kheba sini bakhao kaituni kokno kupulungkhe toninani nangnai Psalms 119 verse 105 nini kok ani yakuni jati te ani lamani pohor kaitini kok se sini lama himnani pohor singbo lamao himitong abo bebakno phangphangongnai boboba kaham boboba hamya sing saimannai singno sumsono tei phiringnai o Bible yadiba bahaike mathangjaknai o Bible singno sayadiba abono ongkha kaitor tongmani mari Revelation chapter 22 verse 18 to 19 o bijabni kok diari rokno khananai rok jotono ang johon hai hini huskeriwo khorok saphano o kok rok bai te kok thaisa suk phano thepake kaitor bono yagul sufuru o bijabo sijak tongmani birman rokno phnangnai phia khorok saphano o bijabni kok diari rok thaisa suk kok phano sakamakhe kaitor o bijabo sijak tongmani bathaino buibai baksa bono sariglak phia o bijabo sijak tongmani taunobo buibai baksa bono habriglak sini o kathar elambak ongkha kaisano obon ongkha first and final authority oboni pore tei bijab sijaglak kathar elambak complete ongkha o phunukjakmani bijab simani bisingti o bijab ase kaitoni revelation kaitoni kuthuk kok sijak o kok rok nini yago ning
porinani sakthaiya ke sabo porinai laisa thaisa bebakse kaitini kok o bijapse kaisa mari kaitor tongmani kaitor tongo pharike singtabu God by his prophecy ni bisingtui kaitor tongmani mari no sing naileno kaitor bo tongmani mari boni kokdiari fulfill ongmani bisingtike saklayo kaitor tongo tamni hinba asike accurate ke kokdiari fulfill ongmani hinke sengjakmani simi paithak jora saimannai khoroksa nangnai sengsar chenjakmani simi sengsar paithangmani yagolobo mol brum brum no saimannai kebuya abongkha kaitor se tamni hinba kaitor sao angno alpha angno omega angno puila angno paithak kaitor tongo boni kokdiari fulfill ongmani bisingtui saklai tongo Kathar elambakno khok tangi naike saimannai kokdiari asik sajakmarok laisa thaisa koreatui bahaike fulfill ongkha tei baksake fulfill ongyakho abo ongnani thangui tongo kaitor kuri hinke ulbaskang saimannai sabo tongba kaitor tongo Isaiah 46 verse 9 and 10 lai thangnai kasam samorokno muito khlaidi tamni hinke angno kaitor anokari tei khorok saphano kurui angno kaitor tei angno solnai tei kurui ang yapangni simi paithangni ongmungno saklai haihini sao ani kokbiti tongphlainai tei ani bukhao sapmarokno ang khlai painai lai thangnai joto kasam kok saimannai eba muito khlai toni mannai paithakni ongmungno saklainai tei saimannai ongkha kaitor bo khoroksa se kaitor no kosol tei kusekri bo khaoso matuino khlai paimano kaitor tongo Isaiah chapter 7 verse 14 no sao aboni bagui subrayung sakphangno norokno mari kaisa rewano naidi buri sikla khoroksa sakdari ongnai tei basasala khoroksa bawano tei bini bumung Emmanuel hini pharjaknai khajani poito khlainirok o kok fulfill ongkha Matthews chapter 1 verse 23 naidi buri sikla kathar khoroksa sakdaria ongoi basasala khoroksa bawano hakebo Emmanuel hinjaknai abo kaitor singbai baksa tongo hinmase sing oronugo Jisu Kristo asainani sakangni simi boni asaimani kok serefurni kok Calvary Crusho thimani kok thangai basamani joto kok laisa thaisa koreatui fulfill ongkha thik o gotona rokno mokolbai thang nukjak haike koreatui sama haise sakangbaira baskangno nuknai saimannai abo kebo phaniya kaitor simi saimano kaitor tongo boni kokdiari fulfill ongmani bisingtui bo saklai tongo ang tongo hinai khajani poito khlainirok sing saimano Israel 14 May 1948 bisio sarinota mano abo Jeremiah 32 verse 37 ni kok fulfill ongmani se kaitor sakangbairano Israel lokno sarinota rinai hinai borongni hano kifili rinai hinai kaitor sakangno kokdiari sajakma tongo abo fulfill ongkha buhuru ongkha himale 14 May 1948 bisio sijak tongo naidi angjol imabai thamsibai tei khakobor waijaui borokno riklai rohorma harokni haino hai borok bebakno thumano ang borokno orok kipili tubui phainai tei borokno orok kirina krikhe tonnai kaitor okokno fulfill khlaika kaitor buni borokno sengsar ha ganangui pisapiringkhe tongnai jodai rokno thumnai Israelo kipili tubunai hinmani kaitor abono khlaika kaitor tongmani bagui boni kokbo hawo klai thangya kaitor elambago sakang bairano Babylon samrajyo Medo Persia Greece ni Alexander the Great Roman samrajyo phainai hini samani abo bebakno fulfill ongkha kaitor tongo tei bo lobjagui tongthun mol brum brum Second World War ni yagulo borokni gyan khulukjagui thangmani singnugo tebo mani kwbangma abiskar ongmani tei katal mani rok discovery ongmani singnugo tabuksini yago je mani katal chini subidani bagui abiskar khlaijakmani borokni gyan khulukjagui thangmani abo bebakno Bible sakang bairano kokdiari sajak tongo sijak tongo Daniel chapter 12 verse 4 bo hai hini saka tamokhe ningkhe Daniel jora payasak o kokno mari bui kholobdi borok kwbangma rokno ayang uyang himgrung layano apuru elem bangruruk ongano hinui Daniel sakang bairano kokdiari sajak tongo abo fulfill ongkha omai kheno tebo kwbangma kaitini kok fulfill ongmarokno sasini saibo sing sabaya kaito tongmani mari asike kwbangma sing yongsa kuksa haise ongo kaitorle kotorse bo tongo kaitor lobjak thung kaitor norok jotono hamari khlaitun amen